Comunidade suku Taiboco, aldea Makelab, Senhor Cornelis Taiboco, Husuba Presidente Autoridade Raioa, Senhor Rogério Tiago de Fátima Lobato, atu neve continuona alargamento estradas ponti no fefan ba enuno. Akan Cornelis Taiboco. Cornelis Taiboco, Aldea Makelab, suku Taiboco. suku Taiboco. Binane, lebuhin, plan lehi, lebuhin, bain-bainnya, tona hunut, plan hunti, safe nakan, ok fole. Mas sekarang lehi, plan lehi jen, nen lehi, hai maila kana lehi tengkefa, hai miawa ok muti tona kniukai, al-alkai, anda hai nemion, anda hai poan, hai kintal, afatado hai umen. Tapi sekarang ini ikan lanjut sih, kiri afeki on lama me. Tambanemos foi impacto ba comunidade sirenia movimento ba mai iha tempo udan. Banghira comunidade lori produto lokal sira iha mercado. Dulu impacto on hai on terama. Pokoknya nak aisan, kah hai mekin anak pas sekarang jambat ni on itu kami fini tu oke, hai have fini upine. Hanya mek hai kalau anak pas, tapi upine ana. Kalau noelin Eka kaya. On itu kami jambat ni fini, hai fem sai Swiss book noelin upni. Jadi nato klalan. Aku muti hai lebih pin menes, maka nam konsulta. Malbi sekarang di Araska. Mesej malbi Araska. Hayam konsulta med hay tetap hayam tup milek med hay ume. Poem ka fen lo oke. Senhor Cornelis Taiboco mo satu tentang katak alargamento estradas husu enunu ba ponti no fefan de repente ha para husu governo autoridade Raioa Senhor Rogério Tiago de Fátima Lobato. Tamba ami hanesen comunidade mo sakfodak ba alargamento estradas ponti no fefan ba enunu de repente ha para osan maklaia o horazaun saida. Lentes kami fluid kas kan continua fa na ko no le fefan non te enuna. Dekleta leon de takhain pui mi sine. Jadi oleh hain leme mi hin lei. Ina feki na sa asle oleh tak opion de i sekarang oleh fusio uleh na kaule. Kalau falo hai mi hoso. Hoso fu de lemen oleh opi kan muy saluran. Jadi hai di fafne hai fu di lefo. Jadi plenty mai lo me de kami kai mai kami kuan. Oleh sementara ini oleh hai umen bisnis hai kintal sini sampai sekarang ini tahun uben hai pamit oleh leka. Senhor Carlos Taiboco mo sato ni mensajen ba governo central atune bele toma atenção ba ukunain iha região administrativo especial o ekusi ambeno. Oleh i ana hai ka bukan ta sin hai bukan hai hin ke ana tin fafni in moi in hin an sa to ko hantai kai sebagai abah mese dari favor mail kai mai men kius kai lagi hai men oleh aku ini finja ai makona se to ko lagi berpikir kai ini moni himo oleh tekan taka ikem doi fo ai khusus lehi ai melelang kai. Pero tu di fen lain kami sekali muni le iji 6 nasional tak
in nekat no ekus pak taliu ne esle konis liu ne esle ahmud in tom kai san hai on the mo san kan lek mo san hai kam na kon mat ai fa ka kutsa ino plenty ka nai hai mi te ni sakai hai mi ne pa mas ne on hai mu isan hai mu ne op makabon alang ka baik nya onet mo on me on batat onet ta kam khita na ta mi kon ta kam check he ta te to ne sin jiwa membangun mes ani on hai atentandi on hai mak onak sif no kabu ka hai mak kabu tak seke ta fan esen mip mes te ana te mi fafni ofa nane ana te fafni season aterwe cum hai mi te hai hantu te slon hai kam rom de bikuani on lai de favor hit mai kai Maluk sirat, atu hetan informação nebe factuais no atuais, reta haluhan inscreva iha canal APV23 Online News, hane hambutan notificação, o comentário no fahetutan ba media social siraselu.